Siyakwamkela kwesinye isiqendu sikaSiyanqoba Sharp. Masike sive ukuba abadlali bethu basiphathele ntoni namhlanje. Baby, ndifuna uxelele utata ukuba u-HIV positive. Yintoni ngokumosha imudi kanje? Utata akazuba nanto. Zange abe nanto kumxelela kwam ngesam. Ngoba uyintombi yakhe futhi akandithandi mna vele. Woyika ntoni? Andoyiki, Kelly. Nyhani? Ahamba njani amalungiselelo omtshato? Eh? Hamba kakuhle. Yintoni kanti? Ngathi awuqinisekanga nje. Mfethu, uKelly ufuna ndixelele utata wakhe uba ndi-HIV positive. Iza kuba nzinyana ke leyo. Eyi, tshilo ke kuye. Kodwa kuzawufuneka uyenze. Ngoba akadingi uyazi. Uza kuba ngutatazala wakho lo mntu, mfundini. Eh? Niza kuba yifemeli. Awukwazi ukungamxeleli. Kuza kufuneka eyazile yena ethubeni, uyayibona? Mani, bendicinga usecaleni lam. Ndingalo, mfethu. Kodwa uzayidinga ifemeli yakho entsha nayo. Akakabiyo ifemeli yam okwangoku. Iva mna wena, mani. Eyi, uke wayazi, uza kuba ngcono ubomi bakho. Uyazilapha le nto uyithethayo? Uqinisekile? Kakhulu. Ndibulisile, tata Umzamo. Kamva usebathroom uKelly. Ngena. Hayi, ndizobona wena, tata. Ngantoni? Sineminyaka emithandathu sikunye noKelly futhi sithandana kakhulu. Kuba ude wamlobola akutsho ukuba mandiyithande loo nto. Kutheni undicaphukela kangaka, tata? Andikucaphukeli, nto nje andiqondi ukuba nifanelene qha. Ngoba? Ukuba ayikho enye into ofuna uyithetha, ndiyaphoswa mna i-TV ebalulekileyo. Ndi-HIV positive. Intoni? Bendicinga uthe... Nditshilo, tata. Ndi-HIV positive, njengoKelly. Phuma uphela, suka ebusweni bam. Ukuqala unyango lwakho lwe-HIV okanye ukufumana ulwazi oluthe vetshe, sithumele uWhatsApp ku-079 258 7642 okanye uye kwiFacebook page yethu @siyayinqoba. Sharp.